Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. KADMCC pen kangdang amei kangni. Patumi Chiti niphai 25 arni, adap porphai 11 apor pen Diphu rongsopi along kedo Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along Karbi Anglong District Mohila Congress Committee atum pen kangdang amei kangni. Labangso amei along Assam Pradesh Mohila Congress Committee ameiphi Mira Borthakur Goswami chetongdun. Congress rat pangri asong along so-arlo atum ajakong pen la-an sose ho-or kipidun thekji lapen la-an sose song ajakong kachepharang thu thekji aphan Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along labangso amei dengponlo. Bangso kangdang amei along KADCC ameiphi Purnima Teronpi pen mei chari ponsi, mei along aluhi aman pen Assam Pradesh Mohila Congress Committee ameiphi Mira Borthakur Goswami chetongdun. Lapen KADCC ameiphu Sam Ronghang, abarim MLA Joyram Engleng, abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Ingti, Bidya Sing Rongpi, Prodip Sinar, Ashok Teron, KADMCC kongchunbang Purnima Ronghangpi, lapen penang an kethe kiding atum chetongdun. Mei along aluhi atum pen India Congress asong pen koson pensi puthot rat chari ajakong kachepalong pon thu thekji, lapen song along klemrapet angbong ning isi kedo thekji, lapen la-an sose jakong kachepharang pon thu thekji aphuthak jumesen jumesen alamthe chethan pon. Lapen Karbi Anglong arlo block 11 along tame bangso kangdang amei kedeng ponji aphan chesik pon. Lapen pherangke athengno Assam Pradesh Mohila Congress Committee ameiphi Mira Borthakur Goswami pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang keklem kedam kechokche lapen kuti kuti atangka kepanglim aphuthak pherangke athengno ningje pon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Main উদ্দেশ্যটো হৈছে মহিলা কংগ্ৰেছৰ extended executive meeting আছে জিলা মহিলা কংগ্ৰেছৰ। গতিকে সাংগঠনিক দিশটো শক্তিশালী কৰিবৰ কাৰণে আমি আহিছোঁ, যাতে বুথে বুথে কংগ্ৰেছ যাতে উজ্জীৱিত হয়, শক্তিশালী হয়, তাৰ কাৰণে আজি এই সভাত, সাংগঠনিক সভাত অহা হৈছে। দেখা গৈছে যে ৰাজ্যৰ যিটো যিগৰাকী মুখ্যমন্ত্ৰী, হয়। ৰাজ্যখনৰ এতিয়া আৰ্থিক অৱস্থা একেবাৰে বেয়া, হয়। হাৰত ডুব গৈছে। তাৰ পাছতো দেখা গৈছে যে কিছুমান আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে, যিটো তেওঁলোকে চমক সৃষ্টি কৰা এটা আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে। গতিকে মুখ্যমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে আচলতে ৰাজ্যখনৰ কোন পথে নিব বিচাৰিছে আৰু কি কৰিব বিচাৰিছে, আপুনি কি ক'ব? অত্যন্ত দুৰ্ভাগ্যজনক কথা, অসমৰ জনসাধাৰণে ইমান মৰম কৰি এজন মুখ্যমন্ত্ৰীক পাতাৰ পিছত জনসাধাৰণৰ গোটেই উন্নয়নৰ, কল্যাণৰ টকা পইচাবিলাক হৰপ কৰিছে। আজি কাৰ্বি আংলঙত আহি মই এটা কথা ক'বই লাগিব, মুখ্যমন্ত্ৰীৰ অতি ঘনিষ্ঠ, মুখ্যমন্ত্ৰীৰ কেমেৰাটো যদি আপুনি ঘূৰাই চায়, সোঁৱে বাওঁৱে এনি টাইম ইয়াৰ CEM যিজন তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া থাকে। আজি আমি কাৰ্বি আংলঙৰ এই মিটিং শেষ হোৱাৰ পিছত এটা কথা কৈছোঁ যে 100 কোটি টকাৰ যিটো কেলেংকাৰী শেহতীয়াকৈ হৈছে, হাজাৰ হাজাৰ কোটি টকাৰ কেলেংকাৰী হৈছে, কিন্তু শেহতীয়া যিটো মুখ্যমন্ত্ৰীৰ স্পেচিয়েল ফাণ্ডত যিটো 100 কোটি টকাৰ কেলেংকাৰী আৰু CBI তদন্ত হোৱাৰ আমি দাবী জনাইছোঁ। দ্বিতীয়তে আমি এটা কথা জানিব বিচাৰিছোঁ যে 17 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা তুলিৰাম ৰংহাঙৰ পুত্ৰই 7 দিনত কেনেকে কমপ্লিট কৰিব পাৰে, সেইটোতো এটা মেজিক হৈ যাব লাগিব। এই মেজিকটো কি, এই ফৰ্মুলাটো কি, মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে জনাব লাগে। কাৰণ কামবিলাক যিবিলাক হৈছে মুখ্যমন্ত্ৰীৰ নাকৰ তলেদি, তুলিৰাম ৰংহাঙে যিমান দুৰ্নীতি কৰি আছে, গোটেই দুৰ্নীতি ভ্ৰষ্টাচাৰৰ মূল নায়কজন হৈছে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা। গতিকে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই অসমৰ ৰাইজক জনাব লাগে, ফ'ৰ লেন যিটো সময়ত আজি বছৰ বছৰ ধৰি আপাৰ আছামত কমপ্লিট হ'ব পৰা নাই, 17 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা 7 দিনত কেনেকে বনালে, ইমান কোটি টকা ক'ত গ'ল, এই কথাটোৰ শ্বেতপত্ৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই প্ৰকাশ কৰিব লাগে। মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই যদি ভাবিছে, তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই যদি ভাবিছে অসমৰ জনসাধাৰণ বুৰ্বক, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকে মূৰ্খৰ স্বৰ্গত বাস কৰিছে। গতিকে সেইকাৰণে আমি আজি কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা এটা কথা কৈছোঁ যে সাংগঠনিক স্থিতিটো আমাৰ শক্তিশালী হ'বই। কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজ অতিষ্ঠ হৈছে। ৰাতিপুৱাৰ পৰা আমি কাৰ্বি আংলঙৰ বহু জেগাত গৈছোঁ, মানুহে এই দুৰ্নীতি, ভ্ৰষ্টাচাৰ, অন্যায় Manja Bazar along isi Annapurna a-hotel along porotha kechoji ahan along hiji meme achujeng kelongpon. Manja Police Station keparlo ihum hotel along sangti abeha keklem abangphu atum pen adapprang him mate porotha kechodam ahut porotha ahan along hiji meme achujeng kelongpon. Lasonsi kecho atum pen Manja Town Committee aphan birta palesi hotel along amat chingvaiponlo. Lasonsi Manja Town Committee atum pen hotel kepangthir nangji aphan lamtoi toitekanglo. Lapen hotel pangthirthe tik ke hotel bonchek nangpo pusi pachini ponlo. Lapen mo ephrang kevangjilang ahut jongsi lapuson alam klangbomlang pulote hotel alot anta ingthan ponpo pusi pachini pon. Manja pen Indrajit Teron, Karbi Anglong News Channel. দা, কৈছা ছাৰ। এতিয়া আপোনাৰ লগতো town কমিটিৰ তৰফৰ পৰা ইয়াত যিটো এইটো হোটেলৰ, এইটো অন্নপূৰ্ণা হোটেলৰ যিটো খোৱা মানুহতে ইয়াত চুলি পাইছে বুলি আমি গম পাইছোঁ, এইটো বিষয়ে আপুনি কি ক'ব? দোকানটো ক্ল'জ কৰিব নে অ'পেন হ'ব? হয়, আমাক জনোৱা হৈছিলে, আমাৰ ইয়াৰ লোকেলে ভাইটিহঁতে, তেওঁলোকে আজি ব্ৰেকফাষ্ট কৰিব আহিছে বুলি কৈছে। ব্ৰেকফাষ্ট কৰোঁতে পৰঠা খাওঁতে চুলি পাইছে বুলি ক'লে। এতিয়া আমাক মাতিছে, মাতি পেলাই আমি আহিছোঁ। আহি আমি দেখিলোঁ, হয়, কেতিয়াবা চুলি পাই যায়, সেইটো কাৰণে এক্সকিউজ কৰিব পাৰে। তাৰপিছত এনে হোটেলৰ বেক চাইড এনভাইৰনমেণ্টো চালোঁ, বহুত আনহাইজেনিক হৈ আছে। তো আমি আমাৰ ফালৰ পৰা, টাউন কমিটিৰ ফালৰ পৰা যিটো আজি প্ৰথম, আগতেও তেনেকুৱা পাইছে বুলি গম পোৱা গৈছে এতিয়া, কিন্তু আজি কমপ্লেইনটো প্ৰথমবাৰ আমি, আমাৰ ওচৰত আহিছে। আৰু আমি আমাৰ ফালৰ পৰা ডিচিশ্যন বা আমি ভাবিছোঁ যে এবাৰ কাৰণে আমি টাইম দিম তেখেতসকলক। আজি তেওঁলোকক মানে আমি কোৱা হৈছে আৰু আমি চবেই এতিয়া অফিচতো গৈ পেলাই মানে ডিচিশ্যন এটা ল'ম। চেয়াৰমেন অহা নাই এতিয়া, চেয়াৰমেন আহিলে মানে এতিয়া আমি চব পূৰা মাঞ্জা, এণ্টায়াৰ মাঞ্জা যিমান হোটেলছ আছে আমি চবক নটিচ এটা চাৰ্ভ কৰিম, চবে মানে হাইজিন মেইনটেইন কৰিবৰ কাৰণে। তাৰপিছত তেতিয়া সেই হাইজিনটো কোনে মেইনটেইন নকৰে তেতিয়া আমি একশ্যনটো ষ্ট্ৰিক্টলি ল'ম বুলি। এতিয়া বৰ্তমান এই অন্নপূৰ্ণা হোটেলটো আমি দেখি পেলাই বহুত লেতেৰা দেখিছোঁ। সেই লেতেৰাটো যেতিয়ালৈকে চাফা নকৰে আমি টেম্পৰেলি মানে for time being আমি বন্ধ কৰিবলৈ তেওঁলোকক কৈছোঁ। আৰু আমি ক্ষেত্ৰৰ পৰা তাত এই তিনি চাৰিবাৰমান হৈ গ'ল ইয়াত অলৰেডি এনেকুৱা পোৱা, আপুনি যে একো একশ্যন লোৱা নাই, এইটো ক্ষেত্ৰত আপুনি কি ক'ব এতিয়া? এইটো তেওঁলোকৰ 100% দুখ আছে, মই সেইটোৱে ক'ব বিচাৰিম। তেওঁলোকে ইয়াত নেগলিজেঞ্চি কৰিছে, তো সেইকাৰণে এতিয়া তথাপি আমি টাইম দিছোঁ, 2 দিন হওক, 3 দিন হওক বা 1 উইক, যিমান দিনলৈকে তেওঁলোকে চাফা নকৰে আমি আকৌ ফ'ল' আপ কৰিম। তেওঁলোকে মানে পূৰা চাফা কৰিলে নে নাই, তেওঁলোকে চাফা কৰাৰ পিছতহে আমি ডিচিশ্যন ল'ম যে খুলিম নে নুখুলিম। এতিয়া for time being আমি বন্ধ থ'ম। Phuloni KCS atum pen non kevangji ZKYF amei aphan tirikam mate reception committee amei keseng pon. Jutang jubat helo khei amoi arbung, jutang jubat le kevir lote khei ta kevir asonlo. Sonsi pini niphai 25 adap porphai 10 malom Center Dengkimo apam along Phuloni KCS atum pen tirikam mate reception committee amei kangni pon. Bangso amei along meiphu Pronanson Rongphar Phuloni KCS ameiphu pen mei chari ponlo. Lapen mei kecheng alam Phuloni KCS kongchunbang Jirjar Singnar pensi mei alamthe than pon. Bangso amei along kachetongdun MLA Dorsing Ronghang achor Sabina Teronpi, Phuloni MAC, Karbi Anglong Autonomous Council EM Kambura Killing, lapen penang an man peng kedo atum, lapen jutang jubat kachinghon atum chetongdun. Mei along kachethan pon lake non kevangji Phre niphai 20 arni pen niphli apharman ZKYF amei Center Dengkimo apam alongsi paman ponpo. Lapen bangso amei ardi dojot pen mate alon piponjot pen katalon ponji aphan chethan chimum pon. Adunthu non kevangji KYF Sertalin amei along ta Phuloni KCS atum penta kachepatedun pen Phuloni ahavar aphan nongnam kevanji aphan kachesik ponji aphan ta chethan pon. Phuloni pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. Arni 3 baji 3 pen chengpo, pen ni 22 la 22 lapen 23 abang chepate dopo. 24 arni abangke labangke la ba rat ameipi asonsi ba dopo, laso la-an cholo. Tangte sir, penang asengkan alam mane prekjak ason paklang kan. Kopi po ha? Penang asengkan la Dima Pam along penang prekjak ason paklang pan nanglitum ahin pen chesik pon. Ladak ke pa prekjak ason mai kachesik ke ta kachedang abangke Taralangso aphansi si priority pi he, ne priority pi la Sertalin asengkan aphan. Sertalin asengkan aphan itum ladak kengdong dang kedam pulo. Ison abangke la Lunbarim kedo-an. Lunbarim kedo-an isivet apor ladak pen bang 100 nangtoidun nangji, la bang 100 Lunbarim akekan. Laso kepaklangji aphan haladak la India President Droupadi Murmu kevangji arni, labangso kepaklang dunji arni aphan chesik chedangji aphan laso la-anchotlo, pen isi abang ke Kengdongdak. La-anchotlo, la kaprek ke kai ateng asonsi chepate ka sonam ko-an ke kai atengsi dopo. Lalo. DMCH aphan Semson Sing Ingti Medical College and Hospital pusi amen larnangji pusi KSA atum kehang padopon. Patumi Chiti niphai 25 arni Karbi Lo Charli Asong atum pen son throk akemang pen KSA atum Assam CM aphan Karbi Anglong DC arideng pinpur alo pi pajirdam. Bangso aphi puthot DPCKA asai hem along pinpur alo along kejongdun alamthe aphuthak pherangke amei kangnipon. Pherangke amei along Karbi Lo Charli Asong tirikam dun meiphu Moniram Teron pen kapachinipon ateng ke bang bang adim along ason methang akhei keja atum amen en pen thedung thedung lo kacharli adim lapen kaprek kaprek adim along alanglitum amen pen pithik ponsi son thakthaksi Karbi Anglong arlo kedo Diphu Medical College and Hospital along tame Ru Semson Sing Ingti amen irpon nangji. Lapen Semson Sing Ingti Medical College and Hospital pusi amen larthu nangji pusi kehang padopon. Lapen DMCH along puthot akimi kecharli a-courses BDS, BHMS, MD, BSc Nursing lapen kaprek kaprek kecharli avarsai tame van nangji pusi ningje. Lapen DMCH along kaike tame barla apor ahut lang kethe pen kesung kachetong nang penang an do. Lasi lahai akesung tame sorkar kejapon kethe kiding atum lang chari pemesi bangso akesung pen kapejok ponji aphan prapjin pen saideng nangji pusi ningjepon. Lapen kedobom se kelang ahem tame non kethekdam long ateng le pute kaheno asonsi dolo. Lasi prapjin pen kaheno adim an keklem pon thuji aphan ta pachinipon. Bangso pherangke amei along KSA CEC akong chunbang Ramsing Tokbi, pachethang chunbang Kangthim Ingti lapen klembang atum chetongdun. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Lo pulote, Karbi Anglong arat atum jongsi administration, Diphu Medical College administration jongsi langdamlo pulote, Assam a-government atumsi angton ta employment puno, staff aphan employment puno angton ta Assam a-government pensi nangcherai lap. Lasi non ilitum Karbi Student Association atum ka-demand ponthu ke la pulote, grade 3 along employment kipi ajakong ke Karbi Anglong Autonomous Council aphansi pinangji pusi nelitum KSA atum demand ponthulo. Demand ponlo. Athe jongsi Assam government, Assam atumsi nang control lalo pulote lake dak Karbi Anglong along kedo a-youth atum puno kaprek kaprek ariso ejang atum ta employment kelong sungpikji. Athe Assam, all over Assam amonit atum pen advanced community atum pensi dak Karbi Anglong isi backward district a-student atum compete dun nangkokji. Lasi employment ahin na puno pulot pusita Karbi Anglong student atum abangke latum compete dun un-edetji. Laso aputhaksi neli KSA atum demand ponlo je, the grade 3 employment ajakong abangke Karbi Anglong Autonomous Council atumsi cherai thim nang lapen Assam government atum ta dak Karbi Anglong Autonomous Council aphansi laso administration ahin na employment kipi na abang ta laso ajakong ta pinangji pusi nelitum KSA atum demand ponlo. Lapen non dak administration arlo dak particularly la Diphu Medical College along administration along Karbi Anglong Autonomous Council pen secretary puno, joint secretary puno dak kachejokdun ave pusi nelitum kachinidun. Lasi nelitum KSA atum demand abangke lapulo je dak Diphu Medical College isi governing body along do, jongsi do pulote dak governing body lapen administration along ta Karbi Anglong Autonomous Council pen inut representative dodun nangji pusi nelitum demand ponlo. Jongsi lahai jongsi administration atum jongsi administration lapen employment ajakong lahai dodunlo pulote dak Karbi, dak medical college along ma, dak medical college along kopima kesung, kopima kenangji Karbi Anglong Autonomous Council atum ta chinidun phitpo, lapen ajat kesung, ajat infrastructure jongsi van nangji, ajat a-course van nangji pusita Karbi Anglong Autonomous Council atum ta all the time alanglitum ta information abang kedoverpo. Sita non laso information gap kedokok ajoinesi nelitum kamatha ateng pen pulote non laso information gap kedokok ajoinesi Karbi Anglong Autonomous Council atum ta dak non medical college lo kopima kesung lahai ta chinidundedet pusi nelitum mathalo. Lasi non laso memorandum ateng pen, lapen KSA atum akemang ateng pen, Assam government lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum ta arju bipon pen, lapen ilitum akemang ateng pen, dak medical college, dak Diphu Medical College pen Semson Sing Ingti Medical College amen lalo pusi nelitum pini kemanglo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.